20ngaq tiqpar 400 ghaq dzaeqni jawr ma. Byaqpaq aqkaq le, lawqmir aqkaq le, gawqjawq gawqdur jawr, lawqkawq uqdzaq ma. Aqdui tiq lafkhoer smrmir-anr laf-awr, yawqngae khof pu bae-awr, iqnan keuvlar ngae ngaq tser byan. Lafceuq bilar de, yarkuf aqpoeq-anr, aqcawq bilar de, kaqtanq aqpoeq lawr, uqshoe aqpoeq lawr, ya uqdzaq lar de, tserkaq tiqkaq ma, dawqdae lar lar de, byaqpaq hu-awr. Teqhaq aqkaq le, lawr tiq tawqluf le, meuqtaq meuq jawr ma, lawqbawq mrdzaq ma. Dawqdae lar de, pyaqpaq lawqbawq ya, aqkaq maeqtsoeq dmr-awr, lawqbawq dawq lar de, pyaqpaq pu-awr. Lafceuq bilar de, yarkuf aqpoeq-anr, aqcawq bilar de, kaqtanq aqpoeq lawr, uqshoe aqpoeq lawr, ya uqdzaq lar de, tserkaq tiqkaq ma, dawqdae lar lar de, pyaqpaq pu-awr. Lafceuq bilar de, yarkuf aqpoeq-anr, aqcawq bilar de, kaqtanq aqpoeq lawr, uqshoe aqpoeq lawr, ya uqdzaq lar de, tserkaq tiqkaq ma, dawqdae lar lar de, pyaqpaq pu-awr. Tserkaq tiqkaq ma, dawqdae lar lar de, pyaqpaq pu-awr. Lawqbawq dawq lar de, pyaqpaq pu-awr. Lawqbawq dawq lar de, pyaqpaq pu-awr. Dawqdae lar lar de, pyaqpaq pu-awr. Seur, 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 seur. Pyaqpaq pu-anr dawqdae lar lar de. ครับ ขอสวัสดีท่านนายกเชิดชัย ราชี แล้วก็ท่านกวนจื้นแห่งดอยกว่าวัน แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับ การจัดงานครั้งนี้ของบ้านพญาพาย แล้วมาที่จัดครบรอบ 50 ปีนั้น ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ท่านได้มาร่วมงานในครั้งนี้ โดยพญาไพนั้นก่อตั้งมาแล้วกว่า 100 ปี แล้วก็ก่อกำเนิดบ้านพญาไพเรามานั้นก็คือถึงกำเนิดได้ 50 ปีวันนี้ ผมและชาวบ้านทุกคนรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ กับผมและชาวบ้านทุกคน แล้วก็รู้สึกยินดี แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่าน ก็ขอขอบคุณมากๆ โอกาสนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม Uqduq tawq ma de arlawr yawqghaq nav-awq, puqzaq daezaq maqaer, tsawrmawq tsawrkhav maqaer, aqyuif aqnyir maqaer, dawqpae nae lar garmanr nae lar-eu deuq maqaer lawr. Nar gar aqcawq-eu jar nar tir deuq lawr. Nar kar nar aqpawf tawv kar nar, pawrluf-anr bar leuq-anr aqpawf tawv yawqghaq navluf lawr. Guiqlanq bihuiq ma lawr, gar oekeuv larkeuv naeqlaf-eu deuq yawqghaq navluf, guiqlanq bihuiq-anr nae zir bibaw ma lawr. Heugar hawqbyawr lawr nga laer nar, arnyaf daef deuq taef-aer maqngeur-eu, shir-eu deuq keuv noeqmawr mir-a laer lawr. Maqmawr gar jawr nga laer maqgaq gar maqjawr laer lawr. Gar-eu aqpiq aqbawr deuq-anr noeqkeuv nae lawr nar, khoerdeuq noeqkeuv lof-aer aqduimaf arjir tiq ghaq tirghaq noeqkeuv mir-a laer lawr. Tiqnan tiqnan mawqle tiq ghaq tiq ghaq, tiq ghaq tiqpov yashir mae lawr. Shir-eu garkawv nar-awq maqnyaef naq ya-a. Aerkhawf, tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-eu lawr, zaqmawr dzer zaqmawr taf-eu heulof-aer maqza janr maqza uiq-eu taf-eu smrkhof yawkhof byanlar mir-a lawr, cuf ngae ni lawr. Nar mrcif nar, landaeq ni, mawqghaq nae landaeq ni uiq-a mir-aer, landaeq ni saflar keuv landaeq ni huiq gar dur nya lawr mrcif-a lawr. Teumirnae, aqghoe zaq oer deuq-anr guiqlanq yawkhav khav shar guiqlanq yawkhav khav bihuiq ma. Miqcmq muiqseuq aqbyan maqaer yawqghaq navluf lawr, heugar oekeuv naeqlaf deuq-anr lawr. Heugar ngamaf lawrbawq mr nae dzaq-eu lawrbawq mr nae laer car mir-a lawr. Aqbawr Jerler-anr noeqkeuv mir-a lawr. Kar nar aqbawr lawrpar lawr. Noeqmawr mir-a lawr. Aerkhawf maqghae nya. Aqgar lawrbawq garkawv nar, laqkhaq caer mir-aer laer bidov mawf nya jaer lawr. Teumirnae yawf lafkhawr ni pov taev naeq sher. Yawqha nar-euq lafkhawr maqaer laf paq nga nawmaf ghae-euq. Lawrbawq garkawv nar kurcaya nganyaf lawr, kurcaya-eu gar jawr taef-a. Nganyaf nae fuif-ir le, nganyaf nae dzaw-ir khoerngae kavkavseq lawr. Baq มหาวิทยาลัยแม่โจ้ lawr, bala tiqsiq dzaw-ir lawr. Ardov paq nar, naqyawf pyaeq-aer daef lawr, naqyawf pyaeq-aer daef laeqhmq taq de lawr. Gar nae nar lawr. Nganyaf nae lawrbawq panq-anr nae lawrbawq ka-eu garkawv nganyaf nae dzaw-ir nae bala tiqsiq taef-aer dzaw tsof-ir nae, khoergar nae maeqmaeq-aer bi mr dza, tiq ghaq tirghaq cantae cantae-aer, khoergar nae mrmuiq davlaf-anr nae zadzaq zadawr-eu lawr. Lawrbawq dzaqluf dawrluf mae arlawr, ardzaeq laer maqza lar ghawq lawr. Teumirnae maqngeur nya tiq hmq-aq lawrbawq ni shawr paeq. Kurcaya nganyaf duq nganyaf nae dzaw laf-ir nae, nganyaf nae taiqtawr naeq ma, nganyaf nae maeqnaeq-aer nae, heugar yawqpur navluf lawr, lawrbawq ka-eu aqjox mr dzaq aqjox khawf dawr-eu laer lawr. Anqduq shaduq zeur duq maqaer tov-aer, ngaq ha nae laejae laejae-aer lawr. Teumirnae garkawv danr-ir nae, garkawv mawr-awq nymrzaq hawmawr jir nae cantae dav nya mir-aer, laqkhaq caer caer tae mir-a lawr. Ngar beu hawq lawr dzaq kuir kuir dawr lawr jawr-eu siq, hawq dzaq daef laer ngaeq-aer dur-a nymr laer kur dav naeq. ครับ ก็กราบเรียนท่านเจ้าขุนจึ้งนะครับ ท่านนายกเชิดชัย แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ Puqzaq daezaq puqcawq daecawq yawqha navluf jawrsar dov dawqtawvluf puq ma de. Ngar aqmaer Yawshawr Guq, นายก อบต. แม่ซองใน ma. Laqkhaq caer dui mae iqnan, paerpaq aqkaq-anr 50 khof laer aqpoeq baedov gharduq ma lawr. Iqnan hawsher, puqzaq daezaq puqcawq daecawq ghawqmyanr kaq gar nae lawr jawr nga. Laqkhaq caer dui mae iqnan, tiqjeq nar, นายกเชิด lawr, aqtsaq, kaqlar tsaq kur mae lawr. Nar kaqtsawr myanr mqjawr mqkur-aq le. Aqyawf นายก yageuf ler-eu ghae laqkhaq caer dui mae. Pyawrpaq aqkaq nar, khoerngae nae tsawrmyanr yawr jav-eu tiqpu mae. Khoerngae ba-awq นายก tiq ghaq jawr haw mae. Nymr hawq นายก tiq ghaq par za maqteq maqgar mae. Pyawrpaq kaq-aer keuv nar, iqnan 50 khof Arpoeq bae laer aer teu. Uvngae ngaq 10 khof keuv nga, gar gar tsawrhaq gar jawr maqsiq, ngar hawq nyi aqgar jawr maqsiq. Aerkhawf nyi, sharpaq kaq-aer taq, ngaq ha aqpiq aqbawr, aqpoeq, khoerngae nae baedov laf-eu tiqpov, tsawrmyanr taq khoerngae baqdanae jadov laf-eu mae. Iqnan ngaq 10 khof laer aer teu, marmar nar ngaq 10 khof taef maqngeur-a siq uqshoe narhaq nar, 100 khof byan-a aer paq nya-iq ngar laq. Aerkhawf nyi ทางการ laer pyarpaq kaqpu laer pyeuf laer-aq ngaq 10 khof. Iqnan laqkhaq caer deuq mir-a yawf navluf, heugar taf nar yawf navluf ni, aqduimaf kaq nar gar jawr-awq ni, 10 kaq tiq kaq laer aer mae lawr. Ngar-anr dzaeq, yawqha pu jawr dur mir-a heugar pyarpaq kaq-anr keuv nar, yawqha-eu jawrduq dur mir-a, lmrboq ni, yawtsaef aerkhawf nyi heugar keuv nar yawlmr aqjeq mirnae, aqyuif aqnyir ghawqmya jawrle nga heugar ngar laq. Aqdir ha-eu aqkaq nar aqgar nyi-eu aqyuif aqnyir ardov aqghoe aqmuiq laer gur jawr mirnae aqyuif aqnyir taef-aer jawrgar dur nya. Nar heugar marmar aqyuif aqnyir-awq jawr mae. Ngar Yeqsawq guq le, heugar-awq Yeqsawq guq ghawqmya zawq jawr mae lawr. Teumirnae iqnan laqkhaq caer tiqjeq uqshoe aer maq-a lawr. Ngaq 10 khof baedov lef-eu yawshuif laer janrdov nga. Nar nyiq nar hawq nyi-eu artsaq nar yawr geufler-eu teu laqkhaq caer duidui mir-a. Iqnan pyarpaq kaq yawf navluf khaq caer, ngamaf lafnyir nae lardawq laqkhaq caer ma. Yawf navluf jawrsawr dov, ขอบคุณครับ. ก่อนอื่นกราบขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมมีความยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสขึ้นมาพูดและอวยพรในงานวันครบรอบ 50 ปีของบ้านพญาไพ ในที่นี้ต้องกราบขออภัยด้วยที่ผมไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อเจ้าหน้าที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทุกหน่วยงานที่ให้เกียรติมาในงานครบรอบ 50 ปีของวันนี้ กับผมเปรียบเสมือนว่าผมอยู่ตรงนี้ 20-30 ปีแล้ว เหมือนบ้านผมอันหนึ่ง บ้านละหมาหรือพญาไพ เพราะว่าสองหมู่บ้านช่วยกันทำมาวิ่งมา มีงานอะไรก็ช่วยกันเข้ามาหาสู่กันตลอด ก็เปรียบเสมือนบ้านอัน